Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat ita Domingo rambakan tayo ti piyesta ti panakabunyag ni Apo tayo nga Jesucristo. Sinurot na ti pamati na mabunyagan daytoy apan nakabunyag na bendisyonan ti sangalubungan. Nairanod tayo met iti daytoy apan nakabunyag. Agbalintay nga rod a makaayayo ti imatang ti Ama. Iti daytoy nga pan nakabunyag tayo. Tapno nga rod may karitay ang makiranod, iti daytoy na santon a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabaw yan tayo ida, yan tangay mamati tayo. Ti Diyos manang nga asi ken managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo, agkon pesarak. Iti Diyos aman nakabalin amin. Ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso ngagpagpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma, ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Talawen na kaangkati, nakalmesan na tempos susubi. Mga sikat, Kristo mga sikat, pagkawanan basbasal mi, bindot na kurkurangan talawen na kati, nakalmasan na tempos susubi. Apo mga sikat, pagkawanin basbasal mi, bidot na kurkurangan
kasi tutuga, iti makanawang ti Ama. Iti gloria ti Diyos Ama. Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, idinabunyagan ni Kristo sa jay karayan Jordan, ket immulog ken kuana ti Espiritu Santo, impablaak na si dadaeg unay nga iso ti ayayatem nga anak mo. Ipaay mo kada kami anabaliwan anaipas nga ibabaen ti bunyag, ket innalam apan nakaanak mo, taagtalinaed ka makan kanayon a makaayayo ken ka. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Liwliwaen yu dagiti tattaok kunati Diyos yu. When liwliwaen yu ida, paregtaen yu dagiti tattao iti Jerusalem. Ibagayo kadakwada nga umdasen tinabayag a panagsagsagabada, ket napakawanen dagiti basbasulda. Naan-anay ti panagdusak kadakwada, gapu kadagiti amin a basulda. Adatimek nga agpukpukaw iti letang, mangisagana kayo iti dalan ti Apo. Dalusan yu ti dalan iti letang apagnaan ti Diyos tayo. Magaburan to dagiti amin at tanap, mapalanas to amin abambantay. Agbalin to apatad dagiti turod, mapalantag to dagiti lasong-lasong a lugar. Maiparangarang to ti dayag ti Apo, ket makitan to ti amin at tao. Ti Apo a mismo tinangikari iti daytoy. Inka iti tapaw tinangato abantay o Jerusalem. Ipakaammom tinaimbag adamag. Pigsaam ti agpukaw Sion. Ipakaammom tinaimbag adamag. Agsauka ket saan ka nga agamak. Ibagam kadagiti ili ti Huda nga addan ti Dios da. Umay ni Apo Diyos tapno agturay iti amin abileg na, ket itugot na dagiti tattao nga insalakan na. Aywanan nanto ti arban na, akas iti panangayuan, ti agpaspastor iti animal na. Umungen nanto dagiti urbon ti karnero, ket sakruyen na ida. Si aanos to amangidalan kadagiti innada. Ti sao ti Apo. O kararwak idaydayaw mo ti Apo. O Apo a Diyos ko na indaklan kaunay. O Apo a Diyos ko na indaklan kaunay. Nakawesan ka iti dayaw ken tanok. Nabungon ka iti lawag. Inukrad mo dagiti langit akas latolda. Impasdek mo ti palasyom iti rabaw dagiti danom. Pagluganam dagiti ulep, ket pagsakayam ti payak ti angin. Aramatem ti angin, akas babaonen, ken gumilgil ayab nga apoy, akas adipen mo. O Apo, saan ang mabilang dagiti aramid mo? Pinarway mo amin a babaen ti sirib mo.
Tapno ti daga kadagiti pinarswam. Adtoy tinalawag ken mangliweng-liweng a taaw, ataeng dagiti di mabilang a parswa, babasit man wenno dadakkel. Amin a parswa agpanuray daken ka, itinakem nga ited mo iti tumutop a panawen. Ited mo ti taraon ket kanenda, ikam ida iti makan ket mapnekda. No ilinged mo tarupam agdanagda. No pasardagem ti anges da matayda. Ket agsublida iti tapok a nagtaudan da. Ngem no ikam ida ti anges makaungar da. Baru abiyag ti ited mo iti daga. Ti maibasa na adaw ti surat ni San Pedro kini Tito. Impakitan ti Dios ti parabor na nga agpaay ti panakaisalakan ti amin a tao. Surusuruan na tayo dayta a parabor amang niwaksi ti saan anasantuan a panagbiag. King kadagiti na ilubungan at arigagay. Tapno agbiag tayo anaparbeng. Nalenteg kinadyosan iti agdama a tiyempo. Bayat ti panaguray tayo iti nagasat nga aldaw anam naman tayo. Into nagparang ti dayag ni Jesucristo anaindakla na Diyos, kin mangisalakan kada tayo. Inyawat na ti biyag na gapu kada tayo, tapno isalakan na tayo ti amin a kinadakes, ket pagbalinin na tayo anadalo sa tattao, nga agpaay ken kuana, ken napasnek nga agaramid iti naimbag. Ti sao ti Apo. Idiritay ti gloria na datay amin na parswa. Langit dagaindag kanta, Alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakaywaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Di makkel tinamnama dagiti tattao, impapandaan ni Juan ti Kristo, ngem kinuna ni Juan kadakwada, bunyagan kayo iti danum, ngem sumarsaruno kanyak, ti maysa adakdakkel ti pannakabalin na ngem siyak. Jakpay maikari amang warwar ti kordon ti sapatos na, bunyagan na kayto ti Espiritu ken apoy, Espiritu Santo ken apoy. Kalpasan ti pannakabunyag dagiti amin na tattao na bunyagan met ni Jesus. Idi agkarkararag, naluktan ti langit ket bimmaba ken kuana ti Espiritu Santo
akas may sa akalapati, adda nangeg atimek ang naggapo sa dilangit, sika ti dungdungwek nga anak ko kinunana, maayayo ak unay ken ka. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Kablaawan nyo man takaabayo, maayayo ak unay ken ka. Napaya nga kaslat da sakit tinakam na data. Kasla nga makaayayo mo takaabayo. Dahito ti kablaaw ti boses. No, kitaan tayo dahito surat ni San Lucas, nakadirekta ken ni Apo Jesus. Anya ti kunana, sika, kunana, direct ken ni Apo Jesus, sika ti dungdungwek nga anak ko kunana, maayayo ak unay ken ka. Ngam kadagiti iti Marcos ken Mateo, sa balit pa nang ipresent na, anya ti kunana, para kadagiti tattao. Anya ti kunana, di naglukat ti langit, nagbimabati kasla kalapati, titimag kinunana kanyada, daytoy tidongdongwag unay nga anak ko, maayayo ak unay kenkwana, dumngeg kayo kenkwana kunana pay nga intuloy. Kapay nga addahan da nagpadaan, daytoy manen ti paglalabanan apay nga ahan nga may maysa. Ammo tayo nga rod nga dagiti nagsurat iti Biblia kahandamet nga idi madamati hamang kaslakan niyayo nga habang agtik-tiktok kayo kadda mangibidbidyo haan. Linagip dala nga how many years sa dekada ti tawtawenan idinagungar ni ay mano nga tawtawenan ti napalabas idinagungar ni Apo Jesusen sada linagip sada nagsurat. Ay gayam isumo lang nga nagbunyag kastoy ti kunana kunamo di may sahaan kastoy linagip dalaengen nga may sa tibagbagana no at the discrepancies na may sa tibagbagana na bunyagan ni Apo Jesus ijay karayan Jordan kabimaba ti may saa kalapati kadda boses nga nagkuna maayayo ak ken ka wenno daytoy ti dungdungwag nga anak ko maayayo ak unay ken kuana, the same day jay message na, the same day bagana, nagbaliw laang dyan na kaidirektaan na. Katata, dahi ti bunyag. Ti patag ti bunyag. Nabunyagan ni Apo Jesus. Nabunyagan tayo mat. Malagip yu pa'y no sino nga padi din ang bunyag kanyayo. Natayon uno si bibiyag pa'y. Si bibiyag pa'y. Dagiti daduman natayon. Kay kararagan nyo dahi nga padi, taapaya, babaan keng kuana, iso tinang incorporate kanya tayo, nangikapeng kanya tayo, iti si ibagi ni Kristo, tibagi na datayo nga tattao, oray makimismisa ka, no hanggang nabunyagan, haang ka nga official nga naikapeng iti simbaan. Iso nga lagi pa nyo pagyamanan nyo maano dahi nga nang bunyag kanyayo napadasak tinang bunyag iti seminaristaak anak pa nga kasi mabalinti ko na tayo datayo bigbigan tayo iti simbaan tayo ti emergency baptism anya ti emergency baptism deje ubing kag ngangabit ken patay no awan ti time deje padi nga mangayabon matayen mabaling nga bunyagan ti si asino man oray dagitay haan nga nabunyagan haan nga datay laeng nga nabunyagan, ure dagitihan nga nabunyagan, basta ti intention na intention ti simbaan. Kanya ti maaramidan tayo, mangala tinadalos nga danom, bunyagang ka itinagan ti Ama, Anak, Espiritu Santo. Kinapadasak tinabunyag nang bunyag di seminarista ak, taapaya, di antime, digdigusan na di apuna, kaya napan nagsado iti danom, daytay balde nga, daytay malagipyo daytay nagyanan ti pintor digat atidog dayay niya kaddan sa nabati di unag di na panangalat ti bado di ubing rumwar ay kagpaypayapay mo jay karaykay na nga akin nga to ayan ti danuman adda danom na dayay nalmes kala may sa damang yung tenggal ta tiyan na iwasawas na kunnutan nyo taagong, alin mang kunnot taagong kadangiwat, muti man ta siya, inapot ko di agong na, pinuyutag di ngiwat na agat tabako, at adagay di mangkukwa nga babakat, kadagay di man na ba ako, nagsusoblatan damutan, agat tabako, nga nagbiag mo, ngamin kailat tayo pan di hospital tayo pa-check yo, kung baka di oxygen level na kinababa, kasi na po Diyos nagbiag.
Ako napadasag tinang bunyag ti emergency, di ko na pamimulain report ijay simbaan, kasi jati ko na. Kada iti bunyag, kaya nakapatpatid kanya tayo. No daduma, datayo no lagi po nyo, ito Ilocosor, ito Nueva Segovia, datayo ti number 1, idi nga ka-strict one, ti maipapanti bunyag. Malagipyaw, anyo ti palisitay idi, no saan nga nagkasardana ng kintatang, saan nga mabunyagan jay? Anak, malaksid na at darason, ngahaan nga makapagkasar. Anya tanda makapagkasar, at dadya abroad ti maysa. Uno saan, haan nga mabalin agkasar. Si asawa di maysa. Kunada, nadisgrasya nga min apo. Sa ano gamin nga, nadisgrasya ka naganak. At data nakakayang taigit ti kay highway, limabas, nadisgrasya, nagsikog. So nga di pagsasauda nga nadisgrasyado. Ang adyak kalahan nga anak nga umanamong di sa nga disgrasyado. Apay ka sa nulat. O di jay. Kung malaksid no kas jay. Kuna tayo apa yang amin nga ipapilit tayo nga dapat ti mabunyagan nga ubing si kakasardanan kinitatang di jagarod grasya di sakramento met ti kasar. Tano agpabunyag dananang kintatang kuna ni Apo Padi ikariyo metlaeng nga isuro yon to tinasaya at nga pamati panagayat ti Diyos kintipada nga tao when Father kasanuar nga isuro yon no di dama nagkasar iso nga basic ada tayo ti umuna nagapo ti anos ti simbaan in-excuse naman ang first child. Mabalin di umuna ngam di sumaruno akit dinto trabahuan yun agkalay santa sumaruno gapo ta sulpang mati taga Salcedo mapandan agpabunyag di sa sudipan handa kayat ti sumurot ti lintag mapan di sudipan iso daddak di sibilya dapay lang mapan agpapabunyag di sudipan kunak amin nga nabunyagan di sudipan ijay kayo nga mapunpon ikararag ko nga dandani kuman. Sa ako bumbaan di rangtay ta ilang langoy da kay garot ta karayan. Buhaan niya na ganan. Amburayan nun. Tanda kayat ti sumurot nga mino daduma nakabisbisi kami maiyalang-alang isugarod nga iseminar anya nga minti pateg ti bunyag. No daduma ka maiyalang-alang iso timang pagbalin kanya tayo mangyanak kada tayo manen ti baro nga espiritu kinapoy. Iso nga kunada born again dayjay ti maawagan ti born again haang nga dayjay ikakapeng mo ti sabali nga pamati. The baptism dayjay bunyag tinang pagbalin kanya tayo nga baro aparswa. Taapa yan na iyanak tayo ti basol at awid. Nilaeng Apo Santa Maria ti naiyanak nga nailaksid. Nilagi pantay manan ti basol at awid. Naggapo kadaadan kin Eva, lalaki kin babae, tinawid tayo aging gana ti henerasyon tayo. Ni San Agustin ko na nalaklak ang awaten during conception idi maisiksikog di ubing ti pagbibiyag di ubing dara ni nanang di gad no rumwar nagbasol alangan mga 9 months nga hangka nagbasol mga nanang idi rumwaran automatic si babasol di ubing haan na personal abasol tinawid na abasol katilaeng makaikat dayta bunyag iso da no kunanan torkwata bunyagang katinagan ti ama mapunasen day ta abasol iso ti mangincorporate magkingkan kameng nakan ti simbaan uray no ilibas mo ti umay makimisa ag komunyon no uray awan makaamam mo no ang kanabunyagan hangka nga kameng kagapo ta kameng nakan ti simbaan nya naganan nakapaset kan iti simbaan ti grasya na dadtan nakaraman ka kano daddumangarod ka baring-baringan tayo magamin di tayo mo maaawatan kano na ikampeng kan iti simbaan mabaling kan nga umawat ti sabali a sakramento ta isugarod ti tulbek the key of all sacraments haang ka makakasar haang ka nga maordenan a padi haang ka mabalin nga konperma uray na di panangla na ti masakit haampay kararaglaeng no haang ka nga nabunyagan iso ti kinapateg na ti bunyag kaapay nga ubing di kasapaan nga gundaway mabunyagan di ubing tapno hang agbibiyag iti basol tanuhan nga nabunyagan garod ka di basol atawid wen at the personal abasol na hanam umabaling nga ikompisar
Isungor nga di kasapaan, dahil ti pamati tayo. Kanudad duma, sa bali gamin ginosyon tayo ti bunyag. Di mula social acceptance nan. Nagrigat nga panunutan. Anya dahil experience yu iti bunyag. Malagip yu, di imbagak ijay sermon ko idi nga nagsiksikat. Nga namunyagak ti, nabunyag kami, kundi dikon kami pala idi. Dua kami, nalagip yu. Haan? Madumgag kayo, da kayo nga nakanggagan, kunwarihan nyo pa nang aging iisam kay latamutan, ah. Kaurordin mi nga ay dikon kami, nagpiesta ti maysa nga parokya, basit a parokya, nagilad nga simbaan, 68 ti agbunyag. Kinalpas ti misan, agkakaanan dagiti papadi, agkakaribos iti tao, insaruno da pailaang matibunyag, da kam ti mamunyag, wan, da kay man ti mamunyag, adi ko na di padi, wan, apo, napang kami nadanon di rito, la kurusan nyo ta muging taubing, kalpasan na kurusan nyo 68 ali kuros gaputa nagpudot iya agsasangit ti ubing iya likod mo di may nga ina inruarnan pinasusunan kagaputa mabainak pinaspasurit ako na kunak na mabainak mga mangkita idi nagpasango akon sumursurot apo daytoy pay nalpasan sa bali apo. Kunak ano lulunan, di man nalunag nilununan. Sa bali gaya. Dagkumpisara ko na ko, pakawanong dati tangan ko, kunak laang mata, tatangan mo lati. Diyak mo nakita, yung kunak mo lat. Di manan, kaurordin ko nga pati, ada mamunyagak. Ti pala uso ide tay kamera nga adda film na nya 12 shots 24 36 alakas jay idi bunbunyagak DJ ubing imay mo DJ litartista excuse me inwalin na kon nga mamunbunyag nay lapitsura maon lapitsura dagiti maninong kadaninang kung kunada mata di ka tag picture idi ka naka straight ka maditiwaki idi han sayang jipol masapol nga kanaban na ko inalinan, excuse me, kung anak kanyar, napatpatag ta picture ng data bunyag, dagitay maninong kadanaganakan, si mumulagat na maami nga naka-streetan. Ano daduma, hantay mo mawatan ti essence na, adapay may nga ubing kunak, lamay kanta bunyagan tata anak mo, kuna amoy ti kuna na ginaganak, basit pa nga min di baboy, father, jak pinapadasan ti namunyag ti baboy. Apay di baboy ti bunyagak? Apay ang masapol di baboy? Sa bagay, numamunsyon ka ngamin, agsagana ka ata, data mo laasok ti ang angutam. Kapilitan ang aghanda ka, ngamawan a connection, yahanda, social acceptance na lang ang pagsangailim, ngamawang connection na ijay bunyag. Mabunyagan lata, auray ti awan ti handa, nangruna dito Salcedo, nakaamamak ti agpasken. May isa pagpakan mo, isa ganaan pa ti may isa pangyawid. Awang koneksyon na, ngam gapula ti panaggagayam, barkada, ninong-ninang, kada, apo, isumot tinapatpatag na kabutang dan, di paghanda, dagitaga ninong kada ninang naglakatap noon maya ti sekreto na nagpabunyag ka ti alaom nga ninong kininang dagitay high blood kada diabetes tapno diabetic tapno andang mangmangan da kayo mga senior hanggayon ang mga nakmet ti bunyagan gasem ta dola nga bulan nga daninang nanatay kayton at daninong ko di pala nagpaspaskuan na tayo awang pa'y Christmas naman di bunyag awang koneksyon na di jay ngam gapula ang ta kultura tayo ngam haan ang iso ti rason at daman tatangan nang seminarak katigistaak pala ide nang seminarak ayan natatang na awan father naglaing ka nagmagic ka anya aramid ti Espiritu Santo nagsikaw ka nga ururay haan di father bala inyo obra na agyu iwa inkaman ito iti iwa agtatengged na inaramid yung adwa responsibilidad yung adwa na Kristiyano na pamati itaader yung aging gaagkasar kadata ka agiw iwad yung balayan dat tatananan nga agbukbutag nga dinapay mo aramidan na haan anya koneksyon na rin dyan no daddo mga urod ka misconception bunyag
kaan, bunyag, pansit, bunyag, tarpoli, bunyag. Hapon to madagitay ninong ka daninang may jaya, nagbibidyo okay, ti na jaya. Ang nakakonect, mayat-mat, ngam no ti bunyag ti pampanunutan tayo, di kapatid na kanya tayo, isungor ti mang pagbalin kada tayo, nga kuko na tayo ti Diyos. Nakaraman tayo ti Diyos. Pinasanto na tayo garod. Kinudaduma ka, nagado orason, tapno haan nga aga, agpabunya, arong panunot. No daduma gamin, di tayo mapanunot nga adda kada tayo ti Diyos. Di tayo marina nga adda kada tayo ti Diyos, adda tayo kengkwana. Oh! Ikararagan tayo, dagiti kakapsat tayo jay ita, California. Di mo't madamati uram da. Agbuya kayo jay testimony da. Apa yan niya ti mapaspasamak. Hollywood. Di na pangkam di jay, da kayo nga napanen. Di jay dagiti balay, dagiti celebrities nga talaga. Di baba na dyan ti Hollywood nga nakasurat akas dyan. Di aglawlaw na di jay. Talaga nga baba nang dagiti celebrity kada athlete kada adabay na ini Senator Manny Pacquiao di jay. Kaya niya ti kunada, niya din no kitain nyo di jay ko at di jay award da, global award kunada di jay. Anya di global award nga ibagada no sino dagiti ma-awardan iti dagiti agserserbi ko maiti ko kunada dagiti crew and services at the point na mother kunana 2 points laeng God 0 sada nagkakatawa nga awang kanon ti trabaho ti Dios ijay. Kayso kunana nga godless nation kunana di MC nagkakatawa da amin after 2 days impari nana. Kano di jamin ti Madina no dete bumaknangan ti tao sumikat ti taon lumaing ti taon malipatan na niya po Diyos. Iso nga dahil takararag mo nga mga baktilutohan na kapag pangabakan. Ta sigurado no nangabak ka 20 million, 100 million nga luto hangmonton nga umaykit kita ti rupa ni Rufohan. Nya pala umay mo pa kimismisaan, nagtaray kan No. Nga maadda da kita celebrity di jay, nga haan nga nasagid ti balbalay da apaya. Managtulong da iti charity, adda charitable institution da, adalata God save our house kunada ta apaya isuda uri no kasya nga sikat kadaba nang da tumultulong dalata adalata ti Dios kadakwada kadaya mo no daduma kanya tayo gaputan na bunyagan tayo uri na bunyagan tayo no daduma malipatan tayo mga adda tayo iti saklulo ti Dios uri adda saksakitan uri adda problemaan uri adda pakariribukan tayo laglagi pun tayong adda tayo ti saklulo ti Diyos, kukwa na tayo, naikapeng tayo kengkwa na, babaan ti bunyag. Di jati may tendency tayo gamin nga makalipat, isang umapan tayo, agtalag ti sabali, agtalag ti kwarta, agtalag ti power, agtalag ti pan nakaidaydayaw, agtalag ti position, sirib. Malipatan tayo maten nga, adda tayo ti saklulo ti Diyos, kukwa na tayo. Adda pa'y may isa nga nasirib, nga kunana, idinabunyagan tayon, kuko na tayon, kalanglanga, nasagraduan ti bagi tayo. Isungarod nga na, damapunpon kanya tayo, saya atin tayo nga apan idulin, apaya, daytoy bagi tayo, numan pa'y narukop, managbasol, babaan ti bunyag, nagbalin ana sagraduan. Nya kunana, di may isa nga nasirib, da kayo nga agtutubo kunana, hang kayo nga mapan nga, iwarang-warang tabagbagay yung nga nakatupis, uno naked mapandita, iwarwaragawag yung tabagayo, haan kuko ni Kristo dayta. Nasagraduan dayta bagi. Haan nga kuko ti Diablo kunana. Haan nga, donut go to ba, dagita bar, dagita pub, Las Vegas, inraman na pa'y kunana, apaya, nasagraduan dayta nga bagi. Gaputan na bunyag tayo kin Kristo, nasanto dayto'y abagi. No daduma malipatan tayo. No daduma mabaybayan tayo. No imay ti panubok malipatan tayo nga adda tayo iti saklulo ti Dios. Kati pa nagbunyag ni Apo Esos, nakaraman tayo ditoy. Dayjay karon ti pagyamyamanan tayo tata Christmas, tanapasanto tayo gapo ken kuana. Isugar di agsubli di dignidad tayo, na ikaton ti basol, na daman basol tayo nga maarami din, datan nakaugur-uray ti sakramento ti konpesaren. Ikan na tayo lata ti lugar nga agbabawi, taday ti kayat ti Diyos, na santo tayo lata. Anya mo ti misyon tayo. Anya mo ti karit na kada tayo nga nabunyagan.
Dahito imbagati boses, timok iti nga to. Anya ti kunana, ang da kayo kuma, tata, lagi pong jibunyag mo, wano tata nga gundaway, aglukat ti batog ti langit, bumabati may isa nga kalapati. Sa bagay na siyata no kalapati, bumabaking ka no din toket, bittagaw. Di mo ti, kano nga rumor ti bittagaw, nasipngat haan, no nasipngat pa nagrupropam, di bittagaw ka. Wano broadcaster ka, tumarawit-wit nga awan ibagbaga na sa laksak. Di naman pampanunutan ti ibagbaga na, kaslakala sa laksak, anya ti ko na ti kaaruban, agsaw ti sa laksak, hoy! Kunada, visit ka na, so nga kayo sumanaon awan ibagbagayaw. Ibimabati kalapati, anya ti ko na ti boses, sika, ti dungdungwag nga anak ko, maayayo ak unay king ka, wow! Ti misyon tayo nga rod anabunyagan, agbalin nga makaayayo iti imatang ti Diyos. Haan lang iti imatang ti tao. Ti imatang ti Diyos. Ti panunot, puso panunot kenakam, aramid tayo, uray pa naman nagbasol tayo, ti tartarigagayan na agbalin nga makaayayo iti imatang ti Diyos. Dahil ti misyon tayo. Adin na pa kaayaywan, yung nagtibalay, maiayo da ka di kanyam. Yung pa nagkakaarubayo, maiayo da ka di kanyam. Yung trabaho. Nagrigat tilubon ko na, dangar dagiti daduma nga nasirib. No daduma, parigatan tayo pailaeng. Sino mang parparigat da tayo. Haan ang makaayayo da iti imatang ti Diyos. Dahil ti misyon tayo, nga ikarkarit na, nga iserbi tayo ti tao, agbalin nga makaayayo iti imatang ti Diyos, babaan ti panunot puso nakam, aramid tayo, iti kakabsat tayo. Iso nga nagmayat mat ano, aglukat ti langit kay baga na makaayayo maiayo ak unay king ka. Ikaro na naglukat di batog mo, kebs ka lang. Di pa'y maayayo ta kaarubam kin katrabaho am king ka, kasano nga maayayo ni Apo Diyos. Di mo pa'y napadasan nga impari na nga adda Diyos iti sabali nga tao, kas ano nga nga maayayo ni Apo Diyos. Napadasan nyo ti, adda tartarakan nyo, nagtarakan kayo? Wow! Di mo, di tarakan mo nga aso. Nung ngerengeran na, kadakanan na amin, di kanan, di kadwa na ka, makaayayo nga rodhan. Di mo, ti bagam no, di tarakan mo ko maka, ngerengeran na kapay, hanga map-mapnag. Ngati ko na, agberdin tula di apok. Sentensya, andakan. Kunana. Mauma ka ngam no, makaayayo, nalambing, handa nga garawon di kadwa, natulungan na di kadwa. Kas di mo lang kanya tayo, Iti imatang ti Diyos akin no, nya di pakaayaywan ni kabsat mo, maayayo mo ti Diyos king ka. Dahil ti karit na nasagradwan ka, adda ti Diyos king ka, no, agtalag tayo kinkwana, di na tayo pulos baybayan. Ngam tapno adda ti grasya na agbalin tayo ang makaayayo iti imatang na dayang ti karit na. No makaayayo iti imatang na nya ngorti kunana di baganan tumet mabalin ang tumet nga ipagpanakkel nga daytoy ti dongdongwat nga anak ko. Maayayo akken kuana kunanan tumet kada tayo. Paduyak-yak tayo ti pamati, mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin. Ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Jesu-Kristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtao iti ama iti sakbay iti amin na tiyempo, Diyos ang nagtao iti Diyos, silaw ang nagtao iti silaw, napaypayso a Diyos ang nagtao di tinapaypayso a Diyos nayanak saan anaparaswa Diyos sa kasmetlaeng iti ama ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin ngadda gapu kada tayo nga tattao ken gapu ti pannakaisalakan tayo imulog ang naggapu sa dilangit ket nangalay ti bagina iti tiyan ni Birhen Maria iti pannakabalin ti Espiritu Santo ket nagbalin a tao kastamet anay lansay ti krus gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem,
nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan na surat, imulit sa dilangit, ket si tutugaw iti panakawan Umay may tuaman na sa dayag, tapno kumen na dagiti sigibiyag, ken dagiti natay, ket ipagarian na dinto agpatingga. Mamati met Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, isu ang nagtao iti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamati met Iglesia amay maysa, Santa Katolika ken Apostolika, ipadayakyak ko ti maymay sa bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag iti lubong ang masakbayan. Inte umararaw ti ama tayo ana ilangitan, tababaen ti yaay na apo tayo nga Jesucristo nga anak na napasanto tayo, napabilag tayo, iti panakabunyag na, kastamot nga nairanod tayo ken kuana, idi datayo tinangawat ti panag dayta nga bunyag, nga nang pasanto kada tayo. Agkamatalag tayo ken kuana ket kuna tayo, apo pabilgem ti pammatimi. Apo pabilgem ti pammatimi. Idawdawatan tayo ni Apo Santo Papa Francisco, dagiti obispo ken amin nga papadi, tapno mapabilag da kumakanayon, babaen ti panang salukob kadakwada ni Apo Jesus, tapno iti kasta, saan da kuma maupay, no diket agtalina dalat nga natibker, akas daulo ti pammati, kumararag tayo. Apo pabilgem ti pammatimi. Idawdawatan tayo met ti pagilyan, dagiti agturay ti gobyerno, tapno bumaba kuma ti Espiritu Santo ni Apo Dios, amang sagid kadakwada ket agtrabaho da analinteg, amay yasping ti panangidadaulo ni Apo San Jose. Sa pulen da kuma asiraragsak, dagiti pagimbagan ti umili, saan ket abukod a pagimbagan, kumararag tayo. Apo pabilgem ti pammatimi. Idawdawatan tayo matagiti amin nga biktima ti uram, gingined ken layos, tapno saan kuma abigbigen ni Apo Jesus ti basbasol tayo, no diket iso ti pangigapuan na, amang ipaay ti kaasi ken ayat na, iti kasta agrosing tinamnamada para ti masakbayan. Kumararag tayo. Apo pabilgem ti pammatimi. Iraman tayo met nga dawdawatan dagiti amin nga Kristiyano ti sangalubungan. Usaren kuma ni Apo Jesus ida at tumulong para ti agtultuloy nga panakaysaknap tinimbag adamag Biblia. Nang runa dagiti kakabsat amarigatan ti panagbiag. Kumararag tayo. Apo pabilgem ti pammatimi. Kastamat nga dawdawatan tayo dagiti amin nga ubing ti sangalubungan, tay maiwanan da kuma akas ti panakaiwan ni Apo Santo Niño. Iti kasta awan kadakwada ti agbiag a nakakaasi ken mabisbisinan. Agbalin kuma dagiti naganak da mapagtalkan ken nanakem nga agaywan. Kumararag tayo. Apo pabilgem ti pammatimi. Intay met iraman dagiti kakabsat, kakabagyan ken gagayem tayo. Isudan nga munan anang isubli ti bukod da abiyag, taginanada kuma itegdanayon a paraiso. Kumararag tayo. Apo pabilgem ti pammatimi. Agulimat tayo, tay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo, di mawat titulong tayo, may karkararag kadakwada. Kumararag tayo, Apo pabilgem ti pammatimi. Diyos Ama na ilangitan, agyamang kami, iti dating panagbunyag ni Apo Jesus nga nakairamanan mi nga isot ng pasanto, kin nang pabilag kada kami, tulungan na kami nga mangiwaragawag tinagan mo, tapno makaiayo kami iti imatang mo. Dawatin mi daytoy gapumetlaeng ken Kristo nga Apo mi. Amen.
Ikarag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Ket may paaya pakaidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Dios nga amami, rambakan mi ita ti panangipablaak mo ani Kristo ti ayayatem nga anak mo. Iso gapo ti kaasina, binogwan na ti lubong kadagiti basbasol na, awatem kadagiti daton mi, kat maikaysada iti sakripisyo ni Kristo, iso nga agbiag ken agari, iti agnanayon, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo at dakuma kada kayo, itag-ayo dagita puspusoyo. Agiyaman tayo, iti apo at Diyos tayo. Podno unay may karigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin kadagnanayon a Dios. Tababaen ti panagbunyag ni Kristo ijay karayan Jordan, impatuldom ti baro apan nakabuggo ti kararwa, babaen tay timek a naggapos sa dilangit. Insuro na kami, tapno patyan mi ati anak mo, podno a magipagbiag kadagiti tattao. Babaen met tayo ulog ken kuana ti Espiritu Santo, itikita akas kalapati, impakaammom kada kami alinanaam itilana ti ragsak ni Kristo nga adipen mo, ket imbaon mo amang ikas kasaba iti ebanghelyo kadagiti na kurapay. Anansata makidanggay kami kadagiti bilag ti langit, ket ditoy daga, ikantami dagiti pakaidaydayawam, ket ti agsarday konami. Santo, Santo, Santo ti Apo, Santo ti Diyos dagiti amin. Ilangit kandaganap no dahiti pakaidaydayawam. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatwan, madaydayaw ti umay, tinagan ti Apo. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatwan, Hosana iti kangatwan. Hosana, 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 Hosana iti kangatwan. Pudno nay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paaymo ta Espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kati paaymo ida kada kami, abagi kandara, ni Apo mi, a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik iso maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panangrabiida nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darat, darat ti baro ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati.
Galiti daytoy at tinapay mangan kami, ket iti daytoy at alis uminom kami, iparangarang mi ti ipapatay mo, wapo aging dayti. Itingarot pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, nga daditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano di ti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma, may karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat magiranod kam to, kenenggasatan na Berhen Maria ngay nati Diyos, ni nagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy meken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen, amen, amen. Hintay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Inagan mo
datin mi kan kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti pannulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami, ti amin ariribok may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi, kaniti yaay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Apo may Jesu Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di ti pamati ti iglesyam, katkas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Itinapakumbabakin napnon ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo kapya, kada kay amin kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingo, may kakanyak, nanti may salay.
tayo. Apo da kami anataraunan tinasantuan a parabor mo, dawaten mi nga aramidem kad akaasim, nga ipapuso mi adenggan ti bugbugtong nga anak mo, iti kasta pudno ama managanan kami anapaypayso nga anak mo, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti hinggana. May palagip Apo dagiti agtre-training nga lektor kada ako light, awan pay lang di training tayo tattakas na pagmimitingan ta dadya piyesta ni Apo Caridad. Dagiti mayat nga mapan-apo, iyay bantay alas 2 ti misa. Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos. Ti Ama, kendi Anak, kendi Espiritu Santo. Nalpasen ti na santon a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo.